Names of food. Names of food I know. You know, yes, I like that. Blessing, quickly, give me one name of fruit. Apple, sir. Apple, that's good. Margaret, one. Orange. Orange. Yeah, you give me. Egg. Jesus! Hey! Egg. This one is a boiled egg. What? Jesus! Welcome back, my people. What's up? I hope you all are good. I am back again with another funny and interesting comedy videos. Please watch these videos to the very end. Drop some nice comments in the comment section below as you are watching. And don't forget to smash that like button if you are really enjoying these videos. If you are new to this channel and you have not subscribed, please kindly subscribe and turn on your bell notification so that you don't miss out any of my new videos. Let's go. Ah, Elder Mazi. You are welcome to my office. To what do I owe this pleasant surprise? This is my friend. His name is Sabinus. And he's a graduate. Eh? As I hear say una open another campus for Port Harcourt here, him dey find work. I say make I bring am come so that him go follow dey teach all the brighter students wey. Yeah, he's at the right place. Actually, we are looking for staffs to enroll. I'm wondering, who is this little boy? Okay, sir. Actually, this is my son. This is like a product that I've been able to groom and nurture from the ground up to this level, filled up with an embodiment of knowledge, intelligence, brightness, and future that can go into the world tomorrow and make the world shake. So I want to take this brain into this school and make this school large. Names of fruit, names of fruit, names of fruit I know. You see that? Wow. Names of fruits, names of fruits. This is what I've been teaching him. Be like say the boy go dey intelligent. Bright and intelligent. Let me just call some of our best and bright students here so that they can rub minds together. Margaret! Blessing, please come, come, come. Dey play. Such a bright kid. Yeah, so Mazi, these are some of our bright students. Names of fruit, names of fruit, names of fruit I know. You know, yes, I like that. Blessing, quickly, give me one name of fruit. Apple, sir. Apple, that's good. Margaret, one. Orange. Orange. Yeah, you give me. Egg. Ah, ah. Which one be egg? Egg. Egg na fruit. Boiled egg. Jesus! Papa, na yam na. Yam. Yes. Yam? Yam na fruit. Boy, yam. So this is what Sabinus has been teaching his son. Oh, actually, sir, I was saying. I'm so disappointed. Most likely the boiled one in brackets. Can you imagine? Na beans. Ah. What? Beans? Nke gbara mkpụrụ. Can you imagine? I know. Okay. It's no be fruit na. The one with oil. The oil goes for vitamin. Beans is a fruit. No, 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 no. See person wey dem wan employ as a teacher. One of the morals of these little children that have been able to raise with high IQ. Ah. Please. Sabinus. Why you talk beans? You see your life. This man for manage yam. You go dey talk beans. Which one be yam? Yam no be fruit. You never pay me. I still carry you, recommend you where they go pay you money. E no still work. Work, e no work. See pikin wey you born now. This one na fruit of the womb. Wey no sabi fruit. Eh? Sabinus. No come back from here. Emma, come house. Make you come carry your papa load. Return to am here so that una go go community. Ona. Hey! The way wey the boy take dey shout names of fruit, names of, I think say the boy sabi something. He no sabi anything. He's as dull as his father Sabinus. Like father, like son. Sabinus, eh? This man here, he said he's interested in your hand in marriage. But this man is too old now. Come, shut up your mouth. Don't you know the story of Regina Daniel with Ned Okonkwo? Eh? Somebody is about to change our life. I get it, it's you. Get out of this place. Go, go, go. My in-law. Okay. You see now, eh? New chassis. Okay. It's for you to go and prepare. Bring your people. You understand? They bring everything that you need to bring so that we can commence the marriage. Eh? I beg to take my leave. Thank you, thank you. Okay. Let me see you off now. Eh? Thank you very much, my in-law. Ah! What's going on here? Pull up, pull A motorcycle carry come. Pull up. Excuse me. I thought I was supposed supposed to see, like, luxurious cars with, That was not what he expected. I don't have any car. This is my bike. Jesus. This is your bike. Ah! I know what you are trying to do. You are a billionaire. By the grace of God. But you are disguising. Because when you come to people's house, they will now send you away. Eh? Then you will now go away. Later, you will now confirm to us that you are a billionaire. I can never do that. Eh? This thing is script, na Nollywood script. Dey play. It's a life, na Nollywood. Papa. Papa, good afternoon. Afternoon. Easy. Papa, I'm suffering, no way. Suffer today, enjoy tomorrow. Let me tell you. You see that man? If you decide to leave now, tomorrow now he now confess that he's a billionaire. Are we not the one that will lose? Papa, see, if not for you that is bringing all these things, we would have. Papa, please, I'm very, very tired. I can't continue. There's a milk here. There's a Milo. It all those Indomie, spaghetti, everything is in there. And the papa dey provide for them now. Can you imagine? Papa, Papa, My in-law. My in-law, my daughter said you are not feeling fine and you have some things to tell us. My in-law. Okay, go ahead. Thank you. If not for you, I would have died long time ago. Don't mention. Eh? The things that I did for you, I did it for God, then with expectation. Okay, I can hear you. There are two things I want to hand over to you. First is the bike. Please go to the second one. Go to the second one. Secondly, there's a document in my room. Then I'll tell you. Patience is a virtue. My brother, continue. The document is the paper of my bike. Ah, ah. This is a play play. This evening you will die. You wan kill am? How can I give you 70,000 naira, a whole 70,000 naira, to go and buy food stuff for the house? Minimum wage. You're telling me it's not enough? Eh? My mother used to cook pot of soup with 1,200 naira. No be now. Yes. Things don cost. 100 naira. Red oil, 50 naira. Maggi, 20 naira. Pepper, 100 naira. Bonga fish, 150. With 50 liters of water. The one that when you put this away like this, you raise it. Water come. Rachaya, you're telling me. Oya, give me, oya, oya. Wait. What is it? Oya, give me the money. I will manage it. I should give you the money. You will manage it. I don't negotiate with terrorists. Read my lips. Ah, ah. I will go to the market myself. No beg am again. Very wicked. But forget, things cost now. Things cost. 70,000 naira is big, but it's too small. As long as Nigeria is concerned, this very thing, let's see what he bought. Bread, salt. When I want to explain it, my head will be headache me. The garri no even reach one plate. Things are very expensive, oh. Okay, now you know. When she was telling you, you refused to hear. Abi did they cheat me? Maybe you. Forget that thing, buy boys beer. Bring am money, buy boys beer. Oga, I no get shishi. I no get money. Oga, you get money, buy boys beer. Baba, leave that thing. Person wey dey chop your money. Bring am money, buy us beer. Nothing go do you, no go die. Buy us beer. No, I no get money now. If I get money, I go buy boys beer normally. I dey buy boys beer. Normally, I dey buy boys beer. Omo, leave that thing. Every time you no hold money, every time you no hold money, get any time wey you dey get money. Na so you go live for this thing, say YouTube no dey pay. But normally, YouTube no dey pay now. I no get money. See am now. I no get money now. See am. If I get money, I go come dey whine for you. Wetin be this? You no get money, na paper be this. Come on, wetin you wan do? You don go squander the money. That's how seem right. No get money. I tell you, brother, when I do wish you come back. Ah, ah. How chairman wife go dey beat HK boy? She no beat you yesterday. Hey! Wetin you do? Don't mind this idiot o. He go dey use HK data to dey play game online. Hey! Can you imagine? How many ID me you don get? If I mean you, You go drop ID me. Belleful. Chairman. Wetin your client talk? My client say make I sub am. How much card? 500. Jesus! Na you go sub client, abi na client suppose sub you? That small boy. Na our active village native doctor be this. He say he want some dollars. That time, then I come. Yeah, dey like you, right? Eh? You go your house. Ọsịsọ, ọsịsọ. Máa mú ẹ sọ́wọ́, máa pa ẹ́. Eh, my client wan pay. Give me answer, chairman. Answer, answer for who? $1 million. My mate na cash out so. I want my percentage. Spanner, bring him percentage. I'm the goat. Ah. Man. See your percentage here. Inside 1 million, how goat and chicken go be my percentage? Can you imagine? Papa, wetin you Na cheating na. I forget to add the schnapps. No, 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 I no go take. You too dey greedy. I no greedy. Wetin you dey shout for? Carry the percentage, enter inside house. You say what? Yeah, go bomb. Chairman, I no dey bomb. Eh? I dey go my house. Where you dey go? Go bomb. Chairman, you too greedy. Eh, park. Park, park, oga, park your motor. Rubbish. Wind down. Officer. Ah, ah, chairman. Yeah, how things now? Fine, fine. Abeg, anything for Omo dey drink water? Ah, please, please, there's nothing for now. Please, I'm in a haste. I'm rushing to somewhere. There's nothing today, eh? Nothing dey? Please, please, please. Wait now. Eh, oga! Come o, you say no anything o. I haven't bring a paper now. You man wey dey do that nonsense. Ah, ah, because he ain't know anything. Oga, bring your paper, bring your paper. Policeman. Vehemently and categorically, eh? Oga, forget this English, give me a paper, abeg. If you find something, just go where you dey go. All these things are theoretically and analytically inclined over there. You see, they speak English. Bayelsa State. Who is the governor of Bayelsa State? Ah, ah, officer. Is that one important? Ẹ wo, gbogbo nǹkan ṣẹlẹ̀ ń lu yìí. Governor of Bayelsa State to register papers again. They have offices that do these things now. Why, it's not necessary. Eh. Ah, ah. Tactics ni kíní, tactics ni gbèsè jẹ fún ìgbà yìí. Judging from the map, I have just 10 minutes to get to my destination. Please. Eh? Oga, forget that map. Na we go decide when you go reach where you dey go. No, no. That map no get sense pass us. Officer, but this is an appointment now, please. Even when I was in Germany, 10 minutes is 10 minutes. Nothing is stopping it. Even before 10 minutes, I can even get there. So you been dey Germany? Of course. Now you don Germany. Ouch. Oga, respect yourself. Allow me do my job. I no dey worry you. Take your paper. Open your boot. Come now, open the boot. I don't know why police, they love to dey delay people. I don't know why. Nothing dey inside. Watch me as I search. But na this guy dey cause am o. If you find them something, just dey go where you dey go. Put it there. It's just some few naira notes now. I'm going to pay it in for a friend. It's not mine. I would have given you people something from there. They carry plenty Nigerian currency, dey waka. That's money laundering. But no problem, open your boot. Oga, open your boot. So there's nothing there now. There's nothing there. Oga, allow me to do my job. This is becoming harassment, for crying out loud. I thought you said the police is your friend. Wetin break this one? It's just youthful exuberance, nothing. Friends were just partying. There's nothing serious. I no dey fear God. I get coconut head. Where your fire extinguisher? There's nothing extinguishing in my car now. You've seen everything now. Why now? Oga, no dey do like say you dey tired. I'm doing my job. The police is your friend. I'm not harassing you. Am I harassing you? You are not. I'm doing my job. So allow me to do my job. Show me your fire extinguisher. Okay. Sergeant. Carry your wahala comot here. Look at now. I'm running behind schedule already. Just leave am. Oga. Oga, you can go. You want to use me to catch cruise? This is not fair. This can be taken as harassment. Carry your wahala. Hello? Yes, over, over. You get one ash color car wey dey come your side? Yes, Camry. Make sure you delay that car for 30 minutes. As dem go, call the next checkpoint, make dem delay am for 30 minutes. Yes, as dem go, make dem call the other checkpoint, make dem delay am for another 30 minutes. Hi, Jesus. Very good. Na so they go dey delay this guy. As dem go take reach where dem go in 10 minutes. Hi, these people wicked, eh? Ah. Oga, you are under arrest. Na una dey come for this street every night dey steal, abi? You think say I no go catch you today, abi? Oga, no be me o. No be you. If you reach for station, you go explain. Oga, I say no be me. No be you. Ah ah. Which one be say no be you? I no. See, na Sergeant Dave Wink na. Okay, Sergeant. Who go make Albino police? Leave me first. Ah ah. Which kind How police go dey arrest police? Wey go carry me and you come beat the same time? You know, sir, anytime wey If I say they give you gun now, na so you suppose shoot me inside. I swear. You know say anytime wey sun come out, eh, just leave the work, make I dey do am, abeg. I dey talk, I never see any albino wey enter police force. Abeg. They tell me say you dey different. Say you come office, your color change. Are you whining yourself? Ah, no be goat, it's goat. Ah, Moscow. This one wey you hold wine. Your birthday don pass now. What are we celebrating? When I wan get welcome my house o, the girl say na wine she wan drink. I gats go buy wine o. This kind talk na I dey like early in the morning. Your bed go suffer am. Jesus. See, na that one be the problem. You see this girl, this girl dey on her period, and she no even tell me say she dey on her period before she come. You don talk. Girl dey on her period. You still go buy wine. Can you imagine? You dey whine me. I gats entertain her, na visitor na. If no be say I know you reach out, I suppose give you blow for this talk. Girl dey on her period, you still go buy wine. Just to see she dey wait, I don late, eh. Yeah, you see. If you see this girl, you go take any risk. This one na mumu. Fine girl, you want me like pom pom pom. Fine girl, you na goat. Fine girl. Hello. Una later package. Oh my God. Package? What package? I don't know what you're talking about, sorry. You no know where is package? Which kind package be that? But you know red wine. Stop, why you dey do like that? Oh, actually, it's my first time coming to see him. So, besides, I'm on my period, and I told him next time. Next time? Mm-hmm, next time. What if word later end? You? Wait, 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 I dey hear so. Moscow, calm down. Wetin dey worry you now? Wait, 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 calm down. You know the help us. Now I wan help you, no gree dey form igberaga. Why you dey do like this? You know how much I dey sell that wine wey you go buy? Jesus. Like, na fear dey your mind. You dey fear to speak up. We go speak up for you. Wait. What's going on here? Jesus. Blood of Jesus. I no know say pure water don cost o. But take. Take your. Wetin you wan use pure water do? Exactly. Go wash up, una fit package. You cancel the ride. Chairman, dey go house, work don close. Moscow, wash wetin? Who go give you that question? Wetin you ask me so? I just want to talk to you. Moscow, wash wetin? Wow, babe, this place is so nice. Eh, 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 me, I no get money for this kind of place o. Calm down now, they're affordable. Okay. Good afternoon, sir. Good afternoon. I got you guys online. Please, we would like to get WCs for our new house. Yes, we are the best when it comes to plumbing and building material. Come, let me show you people around. Oga, I no get money like that o. God have mercy upon us. Yeah, yeah. I did not be me open am o. No be you, my brother. This one na smart WC. Wow. You no need to stress yourself if you shit finish. See am, let me show you. See am. Go use your hand come out, wash your bum bum for you. Babe, this is the one we're getting. Why are you wicked? Oga, come show us more, abeg. Babe, come. Chidinma has it now. Don't you remember? Are you whining yourself? Very, very affordable. Bros, hold on. Let's have it. Na toilet I wan buy, no be WC o. Yes, if you buy this one, this one too, na the one wey dey rent now. Obi Cubana E-Money dem get am. Jesus. Those people na expensive shit they dey shit now. Ah, na garage to this money o. Babe, they have a jacuzzi. Yeah, yeah, yeah. We have mirror. Wetin this girl dey find for jacuzzi? We have shower room. We have gas burner here. Hey, this girl go put person for wahala. Come, let me show you another place. Who place? Who buy jacuzzi for house wey? Hey, is it not part of their fees? Can you imagine? Just say go call Peruzzi, make come perform for us. I wan see you, baby. Oga, abeg, come show me the toilet I wan buy, jare. Oga, come see the toilet wey we get for this side. We have beautiful, beautiful things here. Come and see them. See am. See this one too. Babe, I don't like any of these ones, joor. Jesus. It's this other one I prefer. I don't know why you be going to that side. This is plain. Na this one you want? Yes. So you no check everything around, na this one you like? Yes, Chidinma style. Are you sure? Yeah, this one. No wahala, na I dey come, my piss. Ah! Oga, you fit piss for here now. Na piss for here? Yes now. You don buy am now, so you fit piss. My bro, if I piss for here, Aje, I no go get peace of mind. I swear. I go piss for outside, dey come. Come, you get bathroom for here. Na run you wan run o. I go piss for outside. Very, very fine. Go use this one. That door wey dey there. Okay now. Ajagbebira. God have mercy. Ó ti lọ. Just dey wait na. Okay. Hello. Are you not done? Aje, I don go piss for house o. Ah! He shock you. Please, how much is it? I'm paying. You have to have capacity. Me, I like fine girls. The one wey dey wear short skirt. Oh, me, I like fine girls. Oh, fine girls like Ada Star. Oh. Hey! Wetin be this? Look my baby that. Hey! Ojukwu, who is that Ayra Starr? Who is that Ayra Starr that you say that you like? Baby, it's not Ayra Starr, na this just a music. Music, music, you say you like fine girls. Not one, not two. Five girls. Girls, Ojukwu. You're cheating on me, abi? I'm not cheating on you. It's just a music. You're cheating on me. Ojukwu. Just go back to where you come from. Jesus! Ah. Omo, na so I die o. Yeah. The kind fine girls wey you dey talk about now, eh? Am I not sexy enough? Abi no be short skirt I wear so? Now wow. Some people dem too do. What is happening here? Officer, the boyfriend wan kill this girl. He's beating her. He wan kill her. In 2022, a man is still touching, he's still hitting a lady. Look at what he did to me. You are what you came here to do. 20 years from now, I will make sure there is pure equality between man and woman. Where's the boyfriend? He's inside. That guy must be a bastard. He did this to you too. I don't understand. Yes, that's my boyfriend, the woman beater. The woman beater. Let us calm down. What is really Him body come dey like this. You did this to him? It was self-defense. Ah. Self-defense. Self-defense. What will not happen if you go full attack? I wonder. Me, I like fine girls. The ones wey dey wear short skirt. Hello, how are you? I'm not fine. What happened? I'm hungry. Okay, hold on, hold on. I just sent you 50,000 naira. Go and eat. Very good. Wow. Bye. Hello, babe. How far now? I no dey fine. I'm not fine. Wetin happen? I've not eaten since morning. Hey! You don enter. Okay, yeah, wait. Just give me 5 minutes here. Baby, thank you. Wow, my favorite. I will see you later. Bye bye. Because my babe is my life. I can kill myself. I can sell my family for her. Babe, how you dey now? I'm not fine. Wetin happen? Anybody beat you? No. Anybody find your trouble? No. Wetin come happen? I'm hungry. Okay. I've not eaten since. Babe, why you dey do me like this now? Eh? Why you dey treat me like this? Why you dey after my own life? Why you dey after my life? Okay. Enter house. Find something make you chop. You know say if you never chop like this, I fit die. Shut up your mouth. Abi you wan make I die? Jesus. Rain wan fall. Why be say na now wey you spread the cloth finish, na rain wan fall? Oh. The rain don stop o. This thing has happened to me once. Immediately I pack in the clothes, the thing stop. Viewers, I apologize. I'm continue. This German Bundesliga league. Ah ah. Again? Which kind rain be this? If this rain wan fall, make e fall now. You just dey suffer person anyhow. The thing don stop. E no wan fall again. You're welcome to my little hideout. This is not what you promised me now. I didn't know you were staying in a one room. No, I don't stay here. I stay in a mansion. Just that flood take over the environment. That's why I moved my things down to this one room to stay for now. I'm building a plaza now in Omagwa. Hey! Okay. Yes, I'm also building a four-bedroom flat that I will stay with six boys quarter at the back with two little self-contained for tenants. Baby, when we were texting, you said you would buy me new hair, new shoes, and you changed my wardrobe. Oh, that's by the way. Now I will do that. Understand? New hair. What type of hair? Let's say burgundy pixie curls. Hey! I will do that for you now. Let me just finish with the interlock and with the painting. I will get you your burgundy pixie curls. Burgundy. Okay, burgundy. Yes. I will get it for you. Don't worry. I have a friend in Germany that do sell all those stuffs. I will just call them. They will supply. How many pieces do you want? You can do like five bundles. Okay, I'll get you five bundles for a start first. That is 50 pieces. Yeah. But babe, here is hot now. Eh? No light. Ah, you're feeling hot? Yes. Me, I'm feeling cold though. Cold. Babe, now this place is too hot. Please, Okay, you want to melt my skin? Okay, don't worry. Let me just put on the gen. Feel relaxed, huh? I'm waiting for you. Hey, Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Person wey dey claim big man, see gen wey dey no even guy carry hand sef. Ah, even the rope cut. Jesus. You don't know where you are going. This guy dey funny, I swear. Babe, where are you now? Eh, the place is too hot. I'm coming. Make sure that this guy is even safe. The gen no gree start. Wow, finally. Hey! You don't know where you are going. Wetin be this? Ashawo boy. God have mercy upon us. What? Jesus! That guy cannot survive. This world can be something else. This guy is very funny. Hello, babe. Hey, babe, what's up? I'm okay. Where are you? Oh, I'm with my guy Paul. You're with Paul? Yes, I'm in his house. Really? Okay. Bye. You're with your guy Paul, indeed. Hello, Paul. I'm okay. Is my boyfriend with you? Oh, he is. Okay, no problem. These guys are really playing with me. Ẹ ti price mi, ẹ ti dáná. How far? I no dey do any deal with una again. Shey e clear? Oga, how far? I would like borrow that your cutlass abeg. My cutlass. Ah, madam, I no understand. This guy don die today. Oh. I thought you were with Paul about 2 hours ago. Was he not in your house 2 hours ago? Yes, he was at my house, just that he left. Babe, yes? Check your phone. I just sent you something. Yes, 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 yes. Asap, wetin be this? Yeah. Explain. You go explain tire. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. Hello? Abeg, Toyota Sport Camry 0708 na how much? Toyota Camry na 8 million, but Nigeria used na 6.5. Thank you. Let's have it. Hello. Abeg, to japa from here go UK, total package na how much? Total package to UK is 4.7 million naira, sir. Thank you, thank you. What exactly are you looking for in life? I can't believe this country. What's this guy planning? He wants to steal this car. I think you people are seeing now. Madira. Are you mad? No problem. Holy sense. Wow, sharp guy. Clap am for Jesus! Clap am for Jesus! Wool up, nigga. Wool up, wool up. Ẹ gbà mí o. Hey, civil servant, wọ́n á kó gbogbo yín pátá. Nice evening, young man. Okay. Yeah, it's fine. We are here for peaceful stop and search. ID, please. Oh. Let's have it. Let's have it. That's it. I'm not joking here, okay? Can you now open your boot? Okay. Why do you want to use yourself as an instrument of the devil to cause havoc. Woman, where is the dead body for the ritual? Baba, I parked my car right here. I can't even find my car keys. Jesus, Jesus. That's how this guy take enter trouble. So how many years now? That's life imprisonment. I swear. I swear this guy just take go prison. Papa, good evening, sir. Papa, I dey greet o. Ah, Papa no wan answer. Na your change be this, jare. Okay, na my change be this. Oya, abeg help me use the change give this bros for here toothpaste. Make him take dey brush, eh? Abeg. I don't know why human being go just big, get beer, beer, him mouth go dey smell. You dey greet me with smelly mouth, expect make I answer your greeting. I no wan die. Ah, ah, ah. 404. Can you imagine? Take this thing and go. I have not sell market since morning. Biko, make you no come use this your mouth and chase all my customer away. Biko, gaba nunu. Jesus! Oh, wow, are you still there? Jesus! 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 My brother, go and brush. How person go wake up, you no go brush? Ah. Oga Bros, good afternoon. Who goes in there, man? No be my suit wey I give you make you wash and iron for me na you dey wear comot so. I go come back. I just dey go somewhere. Shebi you talk say you never wash am. No vex na, Oga Bros. Abeg, I go come back now now. Me, I calm down. Alhaji, Alhaji, I gave you this cloth was dirty and you wash it and can you imagine? It's smelling, it's not even dry. Jesus! Alhaji, wetin happen na? See the colour wey I give you na. One colour, why you be two colour na? Eh? You say me dry cleaner. So na wetin this guy dey do for here? Where you wan run go? Which kind dry cleaner be this? I want to tell my girlfriend that I'm Spider-Man. Okay. But I want to do it in a very dramatic way. Let's have it. Let's have it. How? So I'll be walking my girlfriend. Then you attack us. Give me back. Give me. Move, I shoot. She'll be like, "Jesus, please help me." I will calm her down. Then I will reveal that I'm Spider-Man. Wow, that's a nice idea. I will get her bag. Then she'll be like, So you're Spider-Man? I'll be like, "Yes." Then I'm gonna give her a big sweet hug. Are you sure this is going to work? Yeah, man. She's gonna go crazy. Look at the city, it's in a blaze. Tell all the Give me back. Move, I shoot. Jesus. Really, nigga? Nigga, where the fuck you going? You left me this bitch. Officer, officer, e get one cult boy wey I just see for that my street side. E just shake me that way wey cult people take dey shake their hand. Na lie. I dey tell you. I dey shake you, man. See am na, e just do me like this. Hey, ah boy, who go two of una? No, no worry, I be officer, na evidence he wan show me. Hold that evidence like that, come show microphone this side. If you remove that hand and cut am for you, hold am like that, dey come. For the last time, who ate that meat? Wọ́n á sí èrè méjì. Only the truth can set you free. Who ate that meat? Hey! Answer me because I'm going to the market. Who ate that meat? Hey! Mommy, na we. I knew it. Mo gbé wọn handicap. Ah. She didn't beat them. Wow. Ah. Wetin be this? Wetin be this? Ah, mommy, mommy, remember say it was a move, say the truth and the truth shall set us free. Mommy, abeg, come set us free now, abeg. She deceived you guys. You see wetin you cause. That's African mothers for you. Dem go whine you. Dem don tire us for, and sun dey come. Ah, God abeg. What's this? Babe, please just manage it now, please. You sent me 3,000 to do what? For your upkeep now. Which rubbish upkeep? You sent me 3,000 naira. Babe, please now, just manage the 3K now. Manage what? Send your account number, let me send you back your money. Babe, please, please, please. Send your account number, let me send you back your money, jare. Broke boy. Please, please. Shut up! Babe. Thank. Babe. Babe. Ah. Babe, please, please. Please for what? Please. Why you begging me now? I'm forgiving you now. You are forgiving me? I'm forgiving you, yes now. Thank you, thank you, baby, thank you. Please, please, please. Please for what? Babe, please. Please what? No, the 3K now. Shebi say I should send my account number. You want to refund the 3K? Yeah. You mean you actually sent me the account number to send you back 3K? Yes, now check your WhatsApp. You see that I should send it now. Why I forgot my gun? Okay, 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 fine, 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 fine. Send me one five. One five for what? Where did you see the money? I've already buy fish pie because I'm hungry. I need to pay the person. Pew. Now, wow. Some people too do, wow. Flex and vibe, oh, I don't wanna waste no time. We got the drinks and shine. I'm Chief Maduka's nephew now. I introduced you to my uncle. Last week, that guys did something. You forgot to. Oh, okay. That thing that your uncle did last week, I want me and you to do it now. Meaning what? See, let's just do it, please. Eh? I'll send you my address. You come and meet me. It will cost you only 2 million naira. 2 million, John. Ah. Yeah, I'm soon dey go. Babe. What's going on here? John, meet my fiancée, Ada. Your fiancée? Yes, now. The girl you want to marry? Yes. Ah, wait, excuse me, my phone is ringing. You know my fiancée? This is my best friend now. Don't utter a word. Don't say anything. You didn't see anything. You don't know anything. See, just give me your number. I'm going to come and see you free of charge. Free. It's going to cost you 2 million. Ha! 2 million. Ha! Madam, pay 2 million. Which one? Wetin you dey do like that? The whole of this for the weekend. 2 million. Choose wisely. I'm still choosing 2 million. Don't think too much. Wait, are you not using protection? Babe, I don't have money for protection, oh. Ah. If I don't use protection, I cannot do it. You know what? Just calm down. Let me go ask my friend. After I'm broke. What is the color for your side? I don't get condom. Azabu! Ah. It's okay. Mama, mama, mama. Wetin you go do now? Mama, mama, mama. Jesus! Wetin be this? This guy must be mad. Ah, Slim, you don come already? Yes, brother. Welcome to township. Thank you, brother. Ah, God, thank you. Finally, I don comot for that village. Carry your bag, dey come inside. Come inside. Slim, wetin you dey do? I wan piss for here. No, no, we no dey piss for there. Come make I show you where we dey piss. Okay. Jesus. Ah ah, they never still reach where they dey piss. Can you imagine? This guy go piss for body o. Abomination! You no dey piss for here now. But na me be this now. This atrocity go cost you one goat. Ah, I no piss anything o. Na just a drop of piss. Na because say na drop. If na full drops, you for bring two cows. Jesus! Na so una dey do for here? Ah. Baba, abeg, I no fit hold am again. Where I fit piss around? They no dey piss around here unless say you go piss for this calabash. Make I fit throw am somewhere for you. Brother, abeg show me where I go piss. Ah ah. Which kind city be this? Person no fit see where e go piss. This guy don go piss for body. I talk am. Maybe next time. Slim, where you dey go? Brother, no worry, I no go fit cope. You wan go back village? Village better pass city. I swear. Village, I fit piss anywhere. Guys, thanks for watching. If you really enjoyed that video, please smash that like button and don't forget to subscribe for more videos like this. See you on the next one. Peace.